مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا، وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والفارقين في سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن من كلام، ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. ار دانای سبل ختم الرسل، مولاي كل جسم غبار ره کو بخشا فرود وادی سینا. نگاشت کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki pe donn nou e pe kontigne donn nou lokazion pou profite maximum ki nou kapav avek Ramadanul Mubarak. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou lokazion pou reyni dan bargah Ilahi pou akonplir Salatul Jum'a avek jamaat. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann ibadat dan so bargah. E par wasila Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki tou bann personn ki malad, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot shifa e kamila. Tou bann personn ki'nn desede, bann mu'minin, mu'minat, muslimin, muslimat ki'nn desede, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot maghfirat, akord zot enn gran maqam dan Jannatul Firdaus. E seki anvi, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou hidayat pou et enn bon musalman, pou viv kom enn musalman e pou mor kom enn musalman. Kouma Ramadanul Mubarak, nou trouv enn mwa beni, enn mwa sakre, pe ale an vites. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul nou bann siyam ki nou finn arive garde. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul, aksepte nou bann tilawatul Quran ki nou finn arive fer. E si inn ariv kit mankman, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou pou bann pese oubien bann erer ki nou finn fer. E nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik pou gid nou dan semin de ihdinas siratal mustaqim. Letan nou lir Quranil Majid wal Furqanil Hamid, nou pou trouv plizier bann verse ki ena enn relasion avek zakat, vedir enn relasion avek enn larzan depi dan nou bien ki nou retire pou pirifie nou larzan, pou pirifie noumem e pou pirifie nou de kote spiritialite. Mintnan, letan nou lir Quranil Majid wal Furqanil Hamid, dan soura Al-Baqara, verse 177, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب." Enn bienfezans, enn bon musalman, se pa zis ki li vir so figir, so vizaz, ver les ou lwes, li akonplir salat, vedir sa se enn bon mizilman, se enn bon musalman. Me Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "ولكن البر من آمن بالله." Me avan ki nou vir nou figir ver les ou lwes, nou akonplir salat, me an premie nou bizin ena iman lor Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir nou bizin ena nou krwayans lor Allah subhanahu wa ta'ala. "من آمن بالله واليوم الآخر." Nou bizin ena iman, nou bizin ena krwayans lor zour de zizman. "والملائكة", nou bizin ena iman lor bann anz. "والكتاب النبيين", e bann liv ki finn desann lor bann profet. "وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل." Alor, e ki nou donn dibien pou lamour Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir nou ed bann miskin, bann pov, bann selwi ki dan bezwin, pou lamour Allah subhanahu wa ta'ala, oubien bann fami pros. Vedir bann fami pros ki nou ena, si zot dan le bezwin, alor nou ed zot. "والمساكين وابن السبيل", e nou donn bann orfelin e bann pov. "وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب." Nou donn a bann vwayazer e nou donn bann mandian ou bann esklav pou zot kapav libere. "وأقام الصلاة." Apre ki nou fini fer sa bann kiksoz la, vedir nou amenn iman lor Allah, nou finn amenn iman lor zour de zizman, nou finn ena krwayans lor bann anz, nou ena krwayans lor bann liv ki finn desann lor bann profet. Alor, mintnan, avek nou dibien, Allah subhanahu wa ta'ala li dir nou ki nou donn nou bann dibien pou lamour Allah subhanahu wa ta'ala, a bann fami pros ki zot dan le bezwin, zot dan difikilte. Deziem, pou bann orfelin. Trwaziem, pou bann pov. katriem pou bann vwayazer, sinkiem pou bann mandian, siziem pou bann esklav ki zot kapav libere. Apre ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn sa sink kategori personn la, Allah subhanahu wa ta'ala dir mintnan, "Wa aqimus salah", mintnan to akonplir namaz. Vedir, salat, zakat, hajj e sink pilie de Lislam, sa se zis bann pilie sa. Me apar sa, ena ankor bann kiksoz ki neseser. Par exanp, Allah subhanahu wa ta'ala dir ki avan ki ou fer salat, ou bizin ena sa iman la, ou bizin ena sa konviksion la, si enn personn li pov ou bann dan ou fami pros, alor ou ed li. Pa vedir ki zis nou fer salat, mem nou bann fami pros, oubien bann miskin, ou bann frer mousalman pe mor, alor nou, nou les li koumsa mem, nou, nou pe akonplir salat, li pa bon. Alor, letan nou lir plizier bann verse koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa aqimus salah wa atuz zakah." Etablir namaz e donn lomonn, donn zakat. Letan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz sa verse la, linn koz ed bann pros, ed bann miskin, ed bann mandian, ed bann esklav pou zot kapav libere, e ed bann selwi ki pe fer vwayaz, vedir bann vwayazer. Apre ki linn mansionn sa sink kiksoz la, mintnan Allah dir, "Wa aqimus salah wa atuz zakah." Etablir namaz e donn zakat. Vedir nou konpran la ki zakat se enn lot kiksoz, e sa sink kalite personn ki Allah subhanahu wa ta'ala finn koze, alor li, li enn lot kiksoz. Vedir zakat, nou kapav retire dan lemwa de Ramadan e nou kapav retir zakat lomonn apre Ramadan. Me kifer nou tir zakat pandan lemwa de Ramadan? Parski nou gagn pli boukou hasana, nou gagn pli boukou benediksion, parski lemwa de Ramadan, li enn mwa de benediksion, nou gagn pli boukou benediksion avek sa. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa aqimus salah wa atuz zakah, wal mufuna bi ahdihim iza ahadu, was sabirina fil ba'sa'i wad darra'i wa hinal ba's, ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun." Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, e etablir namaz, donn zakat, e bannla tenir zot promes kan zot finn fer enn promes. Vedir, "Wal mufuna bi ahdihim iza ahadu", ki letan zot fer enn promes avek enn kelkin ou enn personn, vedir letan ou'nn dir enn personn enn kiksoz, alor tenir ou promes ki ou'nn finn dir. "Was sabirina fil ba'sa'i wad darra'i wa hinal ba's", e zot prezerv, vedir prezerv bannla dan difikilte, oubien dan detres, oubien pandan lager sint, alor prezerv bannla. "Ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun", kifer pou ki prouve ki zot bann vre, e sa bannla mem ki bann pie. Vedir, zis sa verse la, nou aprann boukou kiksoz. Vedir, pou vinn enn bon mizilman, se pa zis nou fer, nou pratik sa sink pilie la. Me ena ankor bann lezot kiksoz ki nou bizin pratike, par exanp, ed bann pov, ed nou bann fami pros, ed enn personn, enn vwayazer, oubien ed lezot, sa sink personn ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione dan Koran. E toutswit apre sa, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa aqimus salah", etablir namaz. Apre etablir namaz, "Wa atuz zaka", alor donn zakat, vedir ou retir larzan depi dan bann bien ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn ou, e Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, sa pou pirifie ou fizik, dan ou lasante, dan ou mal ou dawlat, vedir dan ou dibien, e sa pou pirifie ou dan ou ghayb osi, vedir dan bann kiksoz andan osi, alinteryer osi. Mintnan, letan nou lir hadis, nou pou trouv Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir enn hadis raporte par Abu Abdurrahman, li raport sa hadis la, li dir, "Bunya al-Islamu ala khams." Vedir, ena sink pilie, Islam li baze lor sink pilie. E parmi sa sink pilie la, nou trouv zakat, li dan trwaziem pozision ki Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul finn dir. Vedir, premie nou gagn shahada, vedir nou fer atestasion nou krwayans, nou lafwa. Deziem, etabli enn namaz, trwaziem, nou koz pou zakat. Vedir, Koran e Hadis inn finn parl apropo zakat, alor nou, nou pa pou kapav retir bann pretex, par exanp, nou ena lemwayin, nou ena lemwayin, nou pa pou kapav retir bann pretex pou dir ki mo pa enn personn ki pou kapav donn bann personn pov zakat. Alor, lor bann kiksoz ki nou tir zakat, ena lor, ena larzan, ena, par exanp, nou bann biznes ki nou ena, vedir mem si nou pena li an likid, me bann kiksoz ki nou finn aste pou biznes, alor li farz pou tir ou zakat, e lor larzan likid si ou ena, alor ou tir zakat, vedir mem li an likid, vedir dimoman ki ou ena, ou sahib nisab, alor ki ou tir zakat. Mintnan, li bon pou nou konpran pou kisannla ki nou gagn drwa donn zakat e pou kisannla ki nou pa gagn drwa donn zakat. Premie dabor, nou pou gagn enn kiksoz ki apel zakat. Deziem, nou pou gagn enn kiksoz ki apel fidya. Trwaziem kiksoz, nou pou gagn enn kiksoz ki apel fitra. Oubien nou kapav enn lot katriem kiksoz ki nou apel sadaqa, enn sinkiem kiksoz ki nou apel fi sabilillah. Alor, parfwa arive, de kiksoz nou fer li dan enn sel. Me dimoman ki ariv fidya, sa li separeman, letan li apel fitra, li separeman, vedir ena enn lot kiksoz, enn lot kondision pou li. Letan nou koz zakat, se enn lot kondision pou li. Letan nou koz fidya, li enn lot kiksoz pou li. Vedir sak kiksoz, li separe, ena so bann kondision ki vini apre. Par exanp, nou dir enn personn li malad, li pa kapav gard Ramadan. Vedir, li kapav travay, wi, me li pa kapav res fin e swaf, par exanp, li ena gastrik, li ena enn problem ou li ena diabet, et cetera. Dan se ka, la ikraha fid din, Allah subhanahu wa ta'ala pa met fardo lor mousalman, lor enn mizilman, alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, repa ki to manze lematin e repa ki to manze leswar, vedir par exanp, ki to manz 5 ero lematin, 5 ero leswar, alor fer 10 ero, alor sa nou apel li fidya, parski pou rezon ki mo pa kapav gard Ramadan, alor mo tir sa larzan la, mo donn enn personn. Mintnan arive ki enn personn, li pa kapav gard de zour Ramadan. Alor, dan se ka, li retir zis pou de zour, vedir, par exanp, si enn zour, se 10 ero, alor de zour, sa fer 20 ero. Me par exanp, ena sertenn bann personn, zot pa kapav gard zis de, me toutlong lemwa, vedir tout mwa an antie, zot pa kapav gard Ramadan, alor bannla, zot dir 30 fwa 10 ero, konbien li fer, alor zot retir fidya. Vedir sa nou apel enn personn ki pa kapav gard Ramadan, alor la li retir fidya. Me par exanp, si enn madam, li finn gagn so period de sak mwa, alor sa madam la, pou li, li pa pou retir fidya, parski li, li kapav gard roza, me li finn gagn enn kiksoz natirel, alor Islam inn donn li enn permision ki li ranplas sa bann Ramadan ki li finn deza rate la, apre lemwa de Ramadan, me, vedir apre lemwa de Ramadan, li ranplas sa roza la. Alor enn madam ki li finn gagn so period, pou li, fidya, li pa neseser. Vedir enn personn ki pa kapav gard roza, par exanp, dan enn sitiasion li malad, vedir dan Ramadan li malad e andeor Ramadan osi li malad. Me si enn personn dan Ramadan li malad, alor andeor Ramadan li bien, alor pa neseser tir fidya, alor li ranplas so Ramadan andeor lemwa de Ramadan. Alor sa enn kiksoz ki nou apel fidya. Mintnan, nou apel enn lot kiksoz, nou apel fi sabilillah. Vedir, o nom d'Allah. Ou trouv enn personn, li dan lebezwin, li fin, oubien li pe gagn swaf, alor ou inn aste enn zi, ou finn donn li, ou dir, "Pran li pou twa, fi sabilillah." Vedir sa, se enn aksion ki ou finn fer, ou gagn hasana an retour, vedir dan ou liv Nama-e Amal, inn mansione, tel zour, tel ler, tel dat, ou finn donn enn mousalman ou pe inport kisannla enn zi parski li ti pe gagn swaf, alor ou gagn sawab, ou gagn hasana avek sa. Sa nou apel sa, ou donn fi sabilillah, ou donn li o nom d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, la fer de, premie se fidya, deziem se fi sabilillah. Trwaziem, nou apel sadaqa. Sadaqa, se enn akt ki nou fer, par exanp, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan bann sahaba kiram ti pe gagn bann difikilte, vedir dan zot lavi, oubien dan zot lasante, oubien, par exanp, pe inport dan ki fason zot ti pe gagn bann difikilte, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, retir enn sadaqa. Vedir, dan lor to nom, retir enn sadaqa, ki, o Allah, mo pe retir sa sadaqa la, o Allah, elwagn mwa avek sa bann difikilte la. Alor, sa nou apel li enn sadaqa, vedir trwaziem. Vedir premie se fidya, deziem fi sabilillah, e trwaziem se sadaqa. Katriem, nou pou apel enn fitra, oubien nou apel li fitratul Eid, et cetera. Ena plizier bann nom. Me lemo ki tou personn kone, se fitra. Fitra, nou retir sa larzan la avan Salatul Eid. Si nou retir li apre Salatul Eid, li pa valab, li vinn dan fi sabilillah, li pa konsider kom fitra. Mintnan, pou ki rezon ki nou retir fitra? Nou retir fitra pou sa rezon la, ki pou bann personn pov, ki zot pena lemwayin pou aste enn zoli vetman pou zot zanfan oubien pou zot mem zour Eid, alor nou retir sa fitra la avan Salatul Eid, avan Eid, koumsa zot osi zot kapav aste zot labiman, zot kapav aste bann kiksoz ki zot bizin. Alor sa, nou retir pou fitra. E fitra, si enn personn inn retir apre Salatul Eid, sa kont pa, alor li pa valab, li vinn dan fi sabilillah koumsi ou'nn finn donn enn personn enn kado. Alor fitra, li enn kiksoz ki ou retir sa avek, vedir ou retir li avan Laid, avan Salatul Eid, e ou donn sa enn personn pov ki li kapav aste enn vetman pou li ou so zanfan ou pou so fami. Mintnan, nou gagn enn sinkiem kiksoz ki nou apel zakat. Zakat, mintnan, se pa enn kiksoz, par exanp, enn personn li pov, li pena a manze, alor nou ed li atraver zakat. Ena, par exanp, li pe al aprann din al-Islam, vedir li pe etidie Islam, alor li pe aprann Islam, alor li pena lemwayin, alor ou ed li atraver ou zakat pou ki li kapav gagn konesans din e partaz sa konesans la. Oubien, ou anvi donn ledikasion bann zanfan, alor ou konstrir enn madrasa, me pa masjid. Masjid, vedir moske, nou pa an drwa pou donn zakat pou moske, nou pa gagn an drwa donn zakat pou bann moske, nou pa gagn drwa itiliz larzan zakat pou lamoske, vedir zakat se pou bann pov e pou bann sertin bann personn ki pe aprann ledikasion din. Alor, ena plizier bann masala ki vini mintnan. Pou ki bann personn ki nou gagn drwa donn sa zakat la e pou ki bann personn ki nou pa gagn drwa donn zakat? Par exanp, enn personn, selwi ki pa permet pou donn bannla zakat, se nou mama, nou papa. Vedir nou mama, nou paran, nou pa gagn drwa donn zot zakat. Par exanp, nou dir, nou, la maman de ma mère oubien le papa de ma mère, nou pa an drwa donn zakat. Koumsamem, tou bann fami parantel e paternel e maternel ki nou ena, de kote nou mama, de kote nou papa, bann ot, bann gran, vedir mo mama, so mama, so mama, so mama, et cetera. Mo papa, so papa, so papa, so papa, et cetera. Vedir bann gran, gran fami, alor pou bannla nou pa an drwa donn zakat. E papa osi pa gagn drwa donn so zanfan zakat. Vedir, zanfan pa gagn drwa donn paran zakat e bann paran osi pa donn zanfan zakat. Alor, lerla nou gagn ki nou pa gagn drwa donn zakat enn misie, enn madam, li pa gagn drwa donn so misie zakat e so misie pa gagn drwa donn so madam zakat. Nou pa andrwa donn zakat a enn personn ki deza nisab, sahibe nisab. Vedir sahibe nisab, vedir enn personn ki deza ena le mwayin. Par exanp, mwa mo ris, alor mwa mo pa andrwa pran zakat. Me enn personn ki dan le bezwin, pou sa personn la, li andrwa, me enn personn ki deza bien, alor pou li, li pa andrwa pran zakat. Nou pa andrwa donn zakat pou bann Banu Hashim. Banu Hashim se Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anh, Sayyidina Abbas radiyallahu ta'ala anh, vedir Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anh so bann zenerasion. Nou pa gagn drwa donn zakat a bann sayyid. Vedir par exanp, Imam Hassan radiyallahu ta'ala anh e so zenerasion, Imam Hussein radiyallahu ta'ala anh e so zenerasion, pou bann la nou pa andrwa nou donn zakat. Mintnan, par exanp, enn zandr, li, li kapav donn zakat pou so boper, e so boper kapav donn so zandr zakat. Enn neve, li kapav donn laser de son papa zakat, e parey, vis versa. Enn neve, li kapav donn frer de so papa zakat, e dam de so frer so zakat, e koumsa mem, frer de mon per, il peut me donner zakat, koumsa. Alor, meyer, se bann pros ki nou donn zakat. Par exanp, nou gagn nou lafami, nou gagn nou bann kouzin, nou gagn bann kouzinn, nou gagn bann frer, nou gagn bann kouzin, kouzinn, alor kouzinn, so frer, so ser, et cetera. Alor, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, letan nou lir Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid, Allah subhanahu wa ta'ala, li koz sa ankor. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Soura At-Tawbah, verse 60, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "إنما الصدقات للفقراء." Alor, lasarite, li selman pou bann pov. والمساكين, alor, vedir pou bann personn ki dan nesesite. والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب. Vedir, lasarite, li selman pou bann pov e pou bann personn ki an nesesite, e pou bann ki kolek sa sarite la, vedir bann selwi ki kolek sa zakat la, e pou bann ki konsolid zot leker an Islam, vedir selwi ki fek aksepte Lislam e zot dan le bezwin, alor zot, pou bann la, li bon. Pou liber bann esklav, vedir ena enn esklav, ou anvi liber li, alor ou kapav itiliz sa larzan zakat la, ou liber esklav la. Pou bann personn ki andete, vedir ena sertin bann personn ki, alhamdulillah, Allah ti fer faver lor zot, inn donn zot boukou dibien, zot koumans enn biznes, mintnan biznes la inn fayit e zot andete partou. Alor pou sa personn la, zot ena andrwa ki zot pran zakat e zot ranbours zot bann det pou zot etabli bien. Bann selwi ki finn sorti dan semin Allah subhanahu wa ta'ala pou aprann ledikasion e pou partaz ledikasion din al-Islam, alor pou bann la, zot gagn drwa pran zakat. Pou bann personn ki an vwayaz, vedir enn personn ki an vwayaz, alor sa bann personn la, zot pena fami, zot pena enn sipor, oubien zot kapav dan enn difikilte, alor pou bann vwayazer osi, zot kapav itiliz sa zakat la. E Allah subhanahu wa ta'ala dir ki فريضة من الله, sa se enn preskripsion depi Allah subhanahu wa ta'ala, والله عليم حكيم, Allah li savan e Allah li saz. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou ki, o bann selwi ki ena iman, zot retir zot lomon, zot retir zot zakat, selman pou bann pov oubien pou bann personn ki an nesesite. Mintnan, si arive, par exanp, enn personn dan le bezwin, par exanp, la nou dan enn sitiasion, dan enn kriz COVID-19, li ti pe travay, mintnan sa personn la, li an somaz parsiel, par exanp. Di moman ki li dan somaz parsiel, alor, par exanp, si so lapey ti 2000 ero, li pa gagn 2000 ero, li gagn, par exanp, 900 ero ou 1000 ero, apepre, pran enn exanp. Mintnan, letan li retir so lwaye, li retir, par exanp, so manze, li retir so bann depans, Alor, finalman, li pa trouv li avek nanye. Alor, Islam, sa si finn donn enn permision ki ou ed sa bann personn la pou ki bann la kapav retabli bien. Me si arive, ena bann personn pli merite ki zot. Par exanp, zot, zot deza ena enn mezon, me ena lot bann frer, bann ser ki zot pena mem a manze. Alor, dan se ka, bann selwi ki pena manze la, ki merit plis ki sa bann personn la. Alor, koumsa mem, nou bizin get sitiasion, ena boukou ki profite isi pandan lemwa de Ramadan. Li pou dir ou, mo ena pou fer enn gran loperasion, mo fami dan o pei, ena enn gran problem. Alor, sakenn pou vini avek bann lespri arnaker pou kokin sa hak pou enn bann personn la. Me Allah subhanahu wa ta'ala ti okouran ki pou ariv enn lepok pou ena sa bann zistwar la, pou ena sa bann kiksoz, sa bann evennman la. Alor Allah subhanahu wa ta'ala inn fini koz sa dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala dir ki selwi ki'nn manz sa larzan la avek zoulm, vedir selwi ki'nn pran sa larzan la, vedir avek zoulm, avek lotorite, vedir enn personn li merit sa, li pa'nn finn donn li, limem li finn manz li. E dir koumsi li pe ranpli dife lanfer dan so vant. Koumsi li pe ranpli brez lanfer dan so vant. E lanfer osi, ena set kalite lanfer. Vedir set lanfer ena. Enn apre lot, li pli difikilte. Vedir premie la, setiem, li ase dir, deziem la, li vinn pli dir, trwaziem, koumsa mem, li ale, e dernie la, se Wail. Se lanfer la, so nom se apel Wail, Wailun. Alor, enn parmi bann dimoun ki pou brile dan sa dife la, se enn personn ki pa'nn etabli enn namaz. Deziem, se enn personn ki'nn kokin zakat avek zoulm, oubien li'nn kokin bien de bann personn avek zoulm, avek lotorite, oubien avek trisri, et cetera. Alor, sa bann personn la, li pou merit dan setiem kategori lanfer, alor pou net anba. Enn fwa, Jibrail alayhi salam, li vini, li dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah inn kre set lanfer, e sa dernie lanfer la, li pli dir, li pli, koumsi li pli efreyan." Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Be pou ki rezon to dir ki sa setiem lanfer la, li pli dir, li pli efreyan?" Li dir, "Sa setiem lanfer la, si enn labrez tom dan lamer, alor tou lamer, antie lamer, li pou vinn amer." Li dir, "Enn sel labrez oubien enn sel gout dife tom dan lor later, antie later pou brile." Vedir antie later pou vinn lapousier. Li dir, "Si enn bout feray tom lor enn montagn, alor antie sa bann montagn la pou vinn bout-bout koumsi lapousier." Vedir, sitan li dir, sitan li enn plas kot Allah subhanahu wa ta'ala pou donn bann azab sever laba. Mintnan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Jibrail alayhi salam, be pou ki sa bann personn ki pou merit sa la?" Alor Jibrail alayhi salam dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Firaoun pou ladan, Namroud pou ladan, Yaman pou ladan, e plizier bann, Abu Lahab pou ladan, plizier bann gran, gran mekreyan, zot pou ladan." Mintnan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Jibrail, eski mo oummat pou trouv parmi?" Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam poz kestion la, "O Jibrail, eski mo oummat pou parmi sa, dan sa setiem kalite lanfer la?" Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, inn poz kestion, Jibrail alayhi salam dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, si mo dir ou sa repons la, ou pou koumans a plore." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mo pe deza plore, alor dir mwa." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam letan dir, "O Jibrail alayhi salam, dir mwa." Alor Jibrail alayhi salam dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan to oummat, bann oummat, bann mousalman ki pa etabli enn namaz, alor bann la pou trouv dan sa setiem kategori lanfer. Selwi ki kokin avek zoulm kokin bann lomonn oubien bann zakat, bann fitra oubien an trisri, alor zot si zot pou parmi ladan. Pou ena ankor bann sertin bann personn ki zot pou trouv parmi dan sa setiem kategori lanfer la. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li pa fer nou vinn parmi sa bann personn ki pou res dan setiem kategori lanfer, me par kont nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn tou mousalman jannat. Mintnan, ena sertin bann personn, sa osi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti okouran, sa osi Allah subhanahu wa ta'ala ti okouran. Ena sertin bann personn, zis pandan lemwa de Ramadan, zot malad. Vedir zis dan lemwa de Ramadan, zot malad, oubien zis dan lemwa de Ramadan, zot vinn fou. Vedir, zot koumans tir bann pretex malad pou ki bann personn kapav donn zot zakat, al geri zot, oubien zot tir bann pretex, mo ena tel operasion, alor donn mwa sa, donn mwa zakat, alor mo pou al fer mo loperasion. Mintnan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, zakat li pa obligatwar lor enn zanfan. Vedir enn zanfan ki pa ankor gagn laz piberte dapre Lislam, alor zakat li pa obligatwar pou li. Oubien enn zanfan, enn personn, li baligh dapre Lislam, li gagn laz piberte dapre Lislam, me sa personn la, li pa travay, oubien li pena travay, li pena lemwayin, alor lor sa personn la si, zakat li pa obligatwar. Oubien, an se ki konsern enn personn fou, vedir ena de tip de fou. Ena enn personn tout lane, li fou mem, vedir so latet pa bon, li fou mem. Ena enn deziem kategori fou ki, par exanp, li fer enn aksidan pandan lemwa Ramadan, alor so latet inn bouze enn tipe, me apre, li pou bien, inshallah. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ena de tip de fou. Enn personn ki res fou, vedir tout lane. Alor sa personn la, zakat li pa obligatwar lor li. Me si enn personn ena lespri sin, e o debi Ramadan oubien avan Ramadan, li tonbe, li fer enn aksidan, li perdi latet enn tipe, me apre Ramadan, inshallah, fason ki nou pe regard li, vedir li pou etabli, alor lor sa personn la, li faraz, li obligatwar pou ki sa personn la, li retir zakat. Par exanp, enn mezon de lokasion. Par exanp, ou pe lwe enn mezon. Vedir, ou pe lwe enn mezon, ou ena ou prop mezon, me ou pe lwe enn mezon. Mem si li pa ariv lor sahib nisab, vedir si li pa ariv lor enn to ki, kouma dir, ou pa dan bezwin, e dir toutfwa, si sa lokasion la, li pe profit ou, vedir atraver lokasion ou pe gagn enn rant, alor, li dir lor sa lokasion la si, lor sa kiksoz lokasion la si, ou bizin retir zakat. Mintnan, par exanp, fer kouma dir, nou dir, 5000 ero, nou bien, nou pa bizin andete, et cetera. Me par exanp, fer kouma dir, mo pena 5000 ero, mo ena 3000 ero, e mo ena 2000 ero an bizou. Vedir, an tou letan nou konte, vedir nou vinn hisab, vedir nou enn personn ki bien. Alor, pou sa personn la si, li bizin retir so zakat, li vedir, li bizin retir so lomonn. Mintnan, enn personn ki pena larzan likid, li ena zis bizou. Par exanp, nou dir enn bizoutie, enn personn ki ranz bann bizou, et cetera. Vedir, li, li ti ena larzan, li ti ena larzan likid, li'nn aste bann lor, e letan li'nn aste bann lor, li'nn akimil li dan so stok. Vedir, an likid, oubien dan labank, li pena larzan, me li ena li an term lor. Alor, lor sa personn la si, zakat li vinn obligatwar. Alor, mintnan, si enn personn, par exanp, si enn personn ki, pou ki sannla ki zakat nou kapav done pou lafami. Par exanp, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki enn frer, li regard so ser an premie. Vedir, letan ou ser, li dan enn problem, alor pa atann enn lot ki pou vinn ed ou ser. Se ou responsabilite. Vedir, li ou ser an premie. Vedir, ou, ou ed li an premie. Si letan ou'nn ed li, li'nn bien, alor dan se ka, vedir, li pa pran so zakat. Me par exanp, si mo ser oubien mo frer, li dan bezwin, alor mo atann lezot bann personn vinn donn li zakat e mwa mo pa donn li, alor sa se enn zulm. Kifer? Parski Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, li dir nou ki regard nou bann pros an premie. Vedir, li vinn nou bann pros, li vinn nou bann vwazinaz pros, li vinn dan nou kartie pros, e apre nou get a lexteryer. Si tou mousalman li swiv sa metod la, alor parmi bann mousalman pa pou ena okenn pov, pa pou ena okenn miskin. Me ena enn lepok kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li dir ki ti ena bann sertin bann personn ki ti pe refiz donn zakat, alor sa bann personn la ena enn gran pinision pou zot. Oubien Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe anvway bann sahaba kiram pou al kolekte larzan zakat. Letan zot al kolekte zakat, dan soura At-Tawbah, verse 103, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim, inna salawataka sakanun lahum, wallahu sami'un alim." Li dir, o bienneme, o Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kolekte lasarite, vedir kolekte zakat depi bannla, vedir bann abitan, alor kolekte zakat avek bannla. Pou netway bannla e pou pirifie bannla zot zakat, e fer lapriyer, fer dwa pou bannla, sandout lapriyer se enn soulazman pou bannla zot leker, e Allah li tande, Allah subhanahu wa ta'ala li savan. Vedir, apropo zakat, nou bizin pran bien, bien prekosion, nou bizin pran tre, tre prekosion. Kifer? Parski ena boukou bann trisri, ena boukou bann ki nou manz, nou kokin sa larzan la avek zulm. Alor, letan ou pe retir ou zakat, oubien ou pe retir ou fitra, oubien ou pe retir ou larzan ki ou ena pou donn bann personn, alor, kone bien pou kisannla ou pe done, kone bien pou kisannla ou pe ede, kone bien, parski ena bann personn ki pa merite, me fer sanblan ki merite. Ena boukou bann personn ki pa merite, me zot fer sanblan ki merite, e bann personn ki merite, e bannla zot pa tous nanye, e bannla res dan zot problem tou long lane ziska la prosenn Ramadan. Alor nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik e amal, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik pou retir nou zakat e nou fitra, sadka, et cetera, kom Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين. والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل.